12 minut po godzinie 8, a w studiu nasz gość Tomasz Fupka, dyrektor Muzeum Kasiepsko-Pomorszczy Pismienizna a Muzyci. Witume. Witam bardzo. Dziś godumę o tym, co się wydarzyło wczoraj. Wczoraj ministerstwo ogłosiło, że z 15 milionów złotych, jakie w jedno idą w łebremieniem ustawę o narodnych i etnicznych mniejszyznach a regionalnym języku, prawie nadzejania między innymi ma zrzeszony z kasiepszczym języka, duny bundze plus 10 milionów, 5 milionów bundze zamrożony, tak to je pozwony. I no bardziej wiera ucierpiało na tym prawie wejrowści muzeum, bo ani jeden z projektów, a idzie tu projekty, jaci lata lateczny były finansowany i w jedno to przebiegało bez jakichś problemów, ani jeden Niemce sfinansowany. Jako była pierwsza reakcja na te wiadła? Zdziwieni, bo inaczej pewno nie można, skoro mają wrujanie wiedzy, że te nasze wnioski były przeszłe ocenę formalną. Do nas cios nigdy jakby tak jak redaktor rzekł, nie było z tym kłopotu. I co do 3 wniosków, tam byłoby dęci ze strony urzędowej, ministerialnej, żeby może pewnie ograniczyć zakres, tak żeby one były strawniejsi, że tak powiem, do przejancy. Także my to traktowali jako dobrowskoza. Jesteśmy zdziwieni, bo Muzeum Kasiepsko-Pomorszczy Pismienizny i Muzyci we Wejrowie jedną większą na świecie instytucją kultury, która nazywa się język kasiepski, a prawie to ministerstwo je namienione przez polskie państwo do tego, żeby te detci tyś na język kasiepski uccewie dzelec. Ty ziele z listy 5 wniosków, jakie my złożyli, nie przeszedł ani jeden, a przeszła ocena formalną. Ty je pytani, co zostało. I to pytanie możemy zadawać jako muzeum. Zadamy je przede wszystkim naszyma kasiepskimi parlamentarzystoma. Zaczniemy od tej strony rządzących. Liczmy tu na wsparcie i wczoraj miał też rozmowa z donechciasnym przednika zrzeszenia Kasiepsko-Pomorskiego Łukasza Grzęzecim, z jakim w tej Komisji Pospólnej Rządu i Misji Znów Narodnych i Etnicznych razem robimy. Dziś dalej możemy na ten temat rozmawiać. Myślę, że też inne kasiepscy cała, tu ta nasze pytania podeprzą i tu liczę na Instytut Kasiepski, którym jednym z zajaniów statutowych jest współrobota z muzeum i udostępniliśmy też deklarację ze strony Radia Kasiebę, że by była taka potrzeba, też by było taki wsparcie, za to bardzo dziękujemy. Teraz czas, żeby zadać pytania, czemu to zostało tak, że prawie dzień płepłe sedzeniem Komisje Wspólne Rządu i Misji Znów Narodnych i Etnicznych w czasu, kiedy należnicy tej komisji, to znaczy przedstawcowie Kasiebów, nie mogą się bronić, nie mogą na ten temat nawet porozmawiać z ministerstwa, a na dzień, czy na 2 dni przed wileją, przed świętom, a mają w polskiej historii miele taci zdarzęci, że podniosle ceny na przykład przed świętom, a licząc na to, że źledze nie będą się pitać, nie będą się burzeć. My się nie burzymy, my zadawamy pytania. I tak pewno są ciejmy, tu znowu nawiązia do świętów, jak to dziecko, któremu bałe rzekły, nauczki sa dobrze pocerza, przyjdzie gwiazdor, doda ręk. My są nauczyciele dobrze pocerza, dobrze ten pocerz łedmu pływie zele, przeszedł gwiazdor, a my dostale kwerbacia. A muzeum nie je knopa do bicy. Takie. Będą kierowane pytania, ale czy my możemy jakoś odpowiedzieć, czy ta decyzja to jest decyzja polityczna, czy może jakoś prosto zmyłka w systemie? Ja myślę, że to jest zmyłka. Jak wiele roboty, to jedna jako zmyłka so zdarzy. Możemy chcele zapytać prosto, czemu tak się stało. Muszę tu rzec, że my jako muzeum dzięki temu, że mamy mocnego patrona, jakim jest powiat wejrowski, przewspomóżce zacny marszałka województwa,
Mamy zagwesniony detci na zjani muzeum i myślę, że te zadania, ja ci wnioskowele do ministra administracji nowych sprawów my i tak zrealizujemy. To są między innymi płatkania z muzyką Kasiep, jaci lata latyczne już odbywają w murach muzeum i tyś konkurs prozatorści miana Jana Drzyździona. To jest nowoźniejszy konkurs, jeśli idzie o tworzenie dźwiękowi kasiepści literaturę. Dokładno tak jest. A wiemy, że łekrum konkursu Drzyździona nie dostu udetkowieni też konkurs rodny Młewe w Chmielnie. Także, no, będziemy chcieli zapytać, będziemy sobie pytać, może rozmiocłe te rzeczy, co jako muzeum mamy zabudowele, ale myślę, że warto zapytać też, czemu drago nowoźnisio, no starsio, można powiedzieć, kasiepsko rozegracjo, która promuje język kasiepściu tyle lat. Ta największa tradycja nie dostała wsparcy. I ja myślę, że tam co ktoś na górze poemilił. I warto się zapytać, czemu tak zostało, no i dać szansę na to, żeby wrócić do tego, co już kiedyś było. W całości teraz przed świętem, ja rozumiem, że będzie ciężko, żeby taką decyzję podjąć, ale my już dzisiaj spróbujemy zadać pytania. Spróbujemy zadać pytania, spróbujemy dostać na nie odpowiedź ze strony przede wszystkim frakcji rządzącej, bo to nawet im decyduje. Tutaj się dość dziwno jest to wszystko wytłumaczone, bo go dosyć, że te 5 milionów złotych ja ci zafelało, one są zamrozione. To tyś nie do końca wiemy, co to znaczy i temu tyś ciężko je wskarżywać, że te pieniądze są nie należą, ale z drugiej strony taci instytucje jutro muszą planować budżety i przetaci niewiadomi, myślę, że to też jest problem taci organizacjowy dla instytucji, czy organizacjów, jakie promują kasiebizna. To jest prawda, w całości, jeśli chodzi o taci wielki rozegracje, ci zajania, a taką rozegracją na pewno oglowo-polski konkurs. Jeden ze 4 oglowo-polskich, jaci w ilości muzeum organizuje 2 poetyckich, 2 literackich i 2 kompozytorskich. No i też, jeśli chodzi o taci cykl, który latos miał swoją 50. edycja, jeśli chodzi o spotkania z muzyką Kasiep, ja ci od samego początku dobetno realizuje własno dr Witosława Franquesco. To są rzeczy, które trzeba planować długie chudci i tak po prawdzie mają na koniec latowych feriów mają mumę łudba na to, co sobie dzieje w przyszłym roku, a źle chodzi o wystawę, myślimy to, co go do na ert niemiecki, to znaczy 2 lata do przodku. Bo muzeum wydawałoby sobie we Wielkim Pałacu, ale to zapotrzebowanie na to, żeby mieć wystawę prawie w Pałacu naszym i no, przy naszym współdziałaniem najbardziej wielki. Także my so staramy, mumę stara, żeby planować z wielkim wyprzedzeniem. To sobie wiąże też z tym, że my so rozliczymy, tak jak jem spełnił, to jest 2 instytucjami, a w instytucje też muszą sobie planować budżet i one muszą wiedzieć cel chudci. A do tego jesteśmy tak, jak jesteśmy tu po razy podsztyknęli nowiksią kasiepską instytucją kultury, jako dbo stara o język kasiepski. Jesteśmy muzeum rejestrowanym, to znaczy tym, który jest na listce bardziej nowoźniejszych muzeów dla kultury polskiej. Także jesteśmy tu pod skrzydłami ministra kultury. Myślę, że i do ministra kultury też zadzwonimy. Mamy bardzo dobry współdziałanie z wiceministra Jarosława Sellina, który przejmł patronat nad jedno z naszych wielkich wydarzeń w 8 roku, 11 listopadnika. Także liczymy też na to wsparcie. A teraz przed założeniem, że tak jak to w SGTR nie dostaniemy dofinansowania na te 5 projektów, tu i upadła z waszej strony deklaracja, że one i tak będą zrealizowane. To jak chcemy zorganizować konkurs Drzyździo na spotkania z muzyką Kasiep bez tego finansowania, do jakiego myślę muzeum było nużny? Bardzo prosto. Będziemy musieli zaklepać do więcej wyży. Na pewno samorządy nam nie odmówią. Samorządy są tu na placu i dzieją dla ledzy, wiedzą jako woźno je kultura, jak woźnie język kasiepści dla nas, dla kasiebów. Tak tej bądźmy pukać i może po drobniejszych detkach, ale sama taką, jak trzeba będzie, pozbieramy i na jedno, i na drugie, i na 5. I tak chcemy mieć nodze. Naszym gościem jest dyrektor Muzeum Kasiepsko-Pomorski Pismieni na muzyci we Wejrowie, Tomasz Fupka. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo do udrzeni i všetko najlepszego na głedę. Do tych rzeźbów, co tyś dołączywum w sieci gubelnygłe.